Alhamdulillahil qail A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله faqad fazal muttaqun. Jemaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Berpegang teguhlah kita kepada agama Allah Subhanahu wa taala dengan menjaga dan memelihara hubungan kita sebagai hambanya dan hubungan kita sesama manusia. Ketahuilah bahwa kehidupan di dunia yang sementara ini hanyalah sekadar tempat penyinggahan dan akhirat itu jugalah merupakan tujuan dan juga kehidupan yang kekal abadi selama-lamanya. Mari sama-sama kita merenungi tajuk khutbah kita pada hari ini, yaitu menginsafi diri dengan mengingati kematian. Jemaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada kita suka ataupun tidak, sama ada kita kaya ataupun miskin, sama ada kita dewasa maupun kanak-kanak, sama ada kita sehat maupun sakit, dan apa jua keadaan kita di dunia ini, sudah pastinya satu saat dan ketika nanti Allah Subhanahu wa taala akan mematikan kita. Mati ialah pengakhiran hidup manusia di dunia yang fana ini, dan satu proses perpindahan roh manusia ke alam barzakh dan alam baqa. Mati ialah satu proses terpisahnya roh daripada jasad, perpisahan alam yang realiti ke alam yang mujarrad. Kematian akan dirasai oleh jasad yang bernyawa apabila tiba masa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita renungi maksud firman Allah yang dibacakan di awal khutbah tadi, yang maksudnya tiap-tiap yang bernyawa akan merasai mati, dan bahwasannya pada hari kiamat sahajalah akan disempurnakan balasan kamu. Ketika itu sesiapa yang dijauhkan daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka sesungguhnya dia telah berjaya. Dan ingatlah bahawa kehidupan di dunia ini meliputi segala kemewahannya dan pangkat kebesarannya, tidak lain hanyalah kesenangan bagi orang-orang yang terpedaya. Muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hikmah kematian bukan sahaja pada diri si mati, bahkan juga pada yang masih hidup. Kematian merupakan satu pengiktibaran, menimbulkan keinsafan, mempertingkatkan amalan, muhasabah diri, dan membuat persediaan untuk menemui Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Islam disunatkan kepada kita mengingati mati,
menziarahi orang yang sakit, orang yang sedang nazab, dan turut dalam pengurusan jenazah, supaya kita senantiasa insaf dan sedar bahawa kehidupan ini suatu masa nanti kita akan bertemu dengan kematian, yang mana kematian adalah satu kemestian mengikut takdir Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fatir ayat 11 yang membawa maksudnya. Dan Allah menciptakan kamu daripada tanah, kemudian daripada setitis air benih, kemudian Ia menjadikan kamu berpasangan, yakni lelaki dan perempuan, dan tiada mengandung seorang perempuan juga, dan tidak pula satu-satunya melahirkan anak yang dikandungnya, melainkan dengan keadaan yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak diberikan seorang berumur panjang, juga tidak dijadikan seorang berumur pendek, melainkan ada kadarnya di dalam kitab ilahi. Sesungguhnya yang demikian itu mudah sahaja kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini menegaskan bahawa Allah menciptakan insan daripada tanah, kemudian daripada setitis air benih, yaitu air mani, kemudian Ia menjadikan insan itu berpasang-pasangan antara lelaki, yakni daripada Nabi Adam alaihissalam, dan perempuan daripada Siti Hawa, dan tidak mengandung seorang perempuan, dan tidak pula semua makhluk melahirkan anak yang dikandungkan, melainkan dengan keadaan yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala segala-galanya. Allah juga menegaskan bahawa tidak diberikan seseorang berumur panjang ataupun pendek umurnya, melainkan dengan ada kadarnya di dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya ajal pasti akan datang tanpa mengira waktu, keadaan dan usia. Oleh itu berusahalah untuk menjadi umat Islam yang beriman dan bertakwa dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan suruhannya dengan sempurna. Sama-samalah kita berdoa semoga kesudahan kita dalam golongan husnul khatimah, yaitu mati dalam keadaan yang baik dan beriman, diberi kesempatan bertaubat sebelum kematian, mendapat rahmat ketika menghadapi kematian, keampunan selepas kematian, mendapat kebahagiaan pada hari perhitungan, yakni hari akhirat, dan terlepas daripada siksa azab api neraka. Firman Allah Subhanahu wa taala yang membawa maksudnya, di mana sahaja kamu berada, maut akan mendapatkan kamu sekalipun kamu berada dalam benteng-benteng tinggi yang kukuh. Dan jika mereka, yakni orang-orang munafik, beroleh kebaikan, mereka berkata, ini adalah daripada sisi Allah. Dan jika mereka ditimpa bencana, mereka berkata, ini daripada sisi engkau wahai Muhammad. Katakanlah, semua itu datangnya daripada sisi Allah. Maka mengapa kaum itu hampir-hampir tidak memahami perkataan nasihat dan pengajaran? Para jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita merenung sebuah hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang bermaksud apabila mati anak Adam itu, maka putuslah hubungannya di dunia ini, melainkan 3 perkara. Yang pertama, ilmu yang bermanfaat. Maka beruntunglah orang yang mengajar ilmu, para guru, para ustaz, dan sesiapa sahaja yang mengajar ilmu yang tidak bertentangan dengan hukum syara. Kemudian, sadaqatun jariyah, sedekah yang tuan-tuan berikan. Ingatlah, setiap harta yang kita tinggalkan, rumah besar, kereta besar, dan duit yang banyak, sudah pastinya lah jika kita meninggal akan diwarisi oleh istri dan anak-anak kita ataupun ahli waris kita. Namun sedekah yang kita berikan, sedekah yang kita infakkan, atau apa sahaja sedekah yang kita infakkan, maka pahalanya tidak akan dapat kepada orang lain, melainkan kepada kita yang menginfakkan dan menyalurkan sedekah. Dan yang terakhir, itu doa anak yang soleh. Maka marilah kita memastikan, kita baru sahaja lepas menyambut Isra wal Mi'raj, yang mana di dalam pengajarannya itu adalah perintah salat 5 waktu. Maka marilah kita sama-sama sebagai ibu dan ayah memastikan ahli keluarga kita
istri kita, anak-anak kita agar menjunjung perintah salat itu, dan mereka inilah yang akan mendoakan kita apabila kita meninggal nanti. Ingat jugalah satu hadis yang bermaksud daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila anak Adam itu meninggal, maka ada 3 perkara yang mengiringinya ke kubur. Yang pertama sekali, anak dan istri serta ahli keluarga dan sahabat andai. Yang kedua, hartanya. Dan yang ketiga, amalan. Maka setelah dia dikebumikan, setelah ditimbus dia, setelah ditalkinkan dan ditinggalkan seorang diri di dalam kubur yang gelap, di dalam kubur yang sempit, maka 2 perkara akan meninggalkan dia. Istri dan anak-anak sahabat handai akan pulang ke rumah. Harta akan diwarisi oleh ahli waris. Maka yang satu sahaja yang akan mengiringinya ke dalam kubur, yaitu amalan. Sama ada amalannya itu amalan yang baik, maka akan membantu di dalam kubur nanti. Tetapi jika sebaliknya, maka dialah menjadi hamba Allah yang rugi serugi-ruginya. Karena Allah berikan kesempatan hidup di muka bumi Allah ini, tapi tidak mau mengambil iktibar, tidak mau berusaha untuk menghimpun sebanyak mana mungkin pahala agar bacaan Al-Quran, sedekah, selawat kita dan apa juga kebaikan kita itu akan menjadi peneman di dalam kubur yang gelap, yang sempit, yang mana ditinggalkan kita seorang diri oleh orang yang kita sayangi. Mudah-mudahan ini menjadi satu iktibar kepada kita, ini menjadi satu semangat kepada kita bahwa sesungguhnya kematian itu terlalu dekat dengan kita. Cuma bila, di mana dan apa cara kematian kita, semuanya itu dirahsiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.